Witam wszystkich! Kupiłem konto na Hero Zero. 87 level. Jak dosyć nieźle. Kupiłem je od mojego kolegi. Bardzo mało, był 10 zł. No, tak się fajnie znamy. No i w ogóle to jest fajnie, bo tak. Jestem w gildii. Pokażę wam. Tam, drużynę się myli. A jak nie jestem jednak. Mówił, że jestem. A, to Louis. Dobra, teraz szukam odpowiedniej. Ta co ma, jakie słabe. Inno. Aha, dobra. No to jest lepsza, ale i tak. Oczywiście wbijaj, dobra. Która to jest? Mogę z tym. Nie, dobra, to jest jakieś słabe po prostu. Ja nie wiem, co tu robić, chłopaki. O, to może jest dobre, bo jakaś... O, najlepsza ze wszystkich. Ale dobra, to jest jeden. No to mam tu w dupie. Są mi gilda, w której jest jeden gościu. O 11 jest, ale takie to wiesz, możecie sobie włożyć w dupę. Lojo! No nie wytrzymam. Będę klikał. O, loj, błąd jeszcze. A nie, dobra, chłopaki, budź to. A, prośby. Pomóż. Ale tam nikogo tu nie znam. Bo to? Czy to Snipers coś tam? Nie, Snipers. Chyba ta. No to wbijam do tej. Czekaj, jak to się robiło? Nie pamiętam. Aha, wchodziło się stąd. O ty! Ci pędzę i się jebany. Szukaj drużyny. O, trzeba poszukać takiej zajebistej drużyny. O, tu jest dosyć dobra, sobie zaznaczę. A, tu jest dwóch. To nie, to się nie opłaca, bo co wiecie. O, 8 najlepszych. I robimy takie coś. Ubiegaj się o przyjęcie do drużyny. Wyślij. Dobra. Teraz. Kiedyś miałem dobrą drużynę, tylko odeszłem, bo kolega poprosił mnie. Bo grałem, ludzie. Jeszcze obiadu nie jadłem, jestem taki, wiecie, przywalony jeszcze dzisiaj, tak. No właśnie. Ty pa! A ja to teraz zobaczyłem. Bo chyba wczoraj to konto dostałem, ja tak... Haha! A już minęło. Taki lag. Nie, dobra, nie ma ten. Idę. Ja w ogóle muszę zobaczyć. Czekajcie, bo ja tak nie wiem, co, jakie tu jest ten. Aha, dobra. To jest skończone? To ładnie. Lumpex. O. Coś fajnego jest? Nie. To nie. Nowy towar. Ja tak nie idę w siłę, bo to jest trochę głupie. A, chciałem zobaczyć. O, to jest dobre. To mi się przyda. Bo mam mało tego, ale mi się bardziej przyda to i to chyba sprzedamy. No, sprzedaj. Grzybków nie mam. Tych oponek. Coś jeszcze jest? O, tak coś fajne. Jakiego mam przyjaciela? Ronaldo? O, fajnie go nazwał. Jak to się robi? Aha, tak. Pan miały. Pan miał. Fajnie to brzmi. Który jest lepszy? No, a, dobra. 150 siły to się dobra, że nie dziwię, że go nie wziął. Pojedynek, zobaczymy. O, dodali. Takie nowe coś. Widzę. Kiedyś tego nie było. Tego czegoś tu obok. To ile tam jest porównanie, o. Dobra, zaatakujemy go. Dobra, pomin. Ty ganie, zdych, ty. Nie, dobra. Teraz ile mam forsy? Mam forsy. O, mam to. Tu są te do pomijania. No. Kurzę się za chwilę. O, jest jakaś za 1000. To jest dobre, nie jest słabe. Szybko to minę.
by was nie zanudzać, nie robić jakichś skrótów, bo to bez sensu, dobra. A nie, dobra, trzeba to dopowiedzieć. Zazwyczaj najlepsze. Trzeba to zrobić. Jeden cygan będzie potrzebny. Wszystkie te wykorzystałem. Później jeszcze zrobię, bo ja tak jeszcze trochę nie obczajam, ale wiecie, postaram się. Gówno. Dobra. Pojedynek, co tu jeszcze mam? Trening o 7, kondycja, o siłę nic, to dobrze robił. Dlatego pochwalę kolega. Setny poziom. Tu niższy jakiś poziom, co tu jest? 91. Nie, jeszcze. Za mocny. Może tu mówił, że tu powinienem Aha, mówił, że powinienem pokonać na pewno. Pojebało, bo. Który tu jest jego? O, 94. No on jest jakiś lamus. Z niego jest. Mówię, że ja tu kogoś na pewno pokonam. O, mam. I go zaatakujemy. Ty, jaki luj. Ty, a ja mam tego włożone też ten atak? No jest, bo. No jest, no dobrze. O, ty. No. O, mam fuksa, to nie? Się przytulę, to sobie wziąłem. Zimno. O, jak? Ile on ma procent? No nie chcecie. Aha, dobra, bo ja mam tego, no. 20%. Ej, ja wygram, chłopaki. Patrzę. No, kurwa, ty. O, paja, ja mam 6% wynikam. Ej, to są cudy. Cud nad Wisłą. O, kurwa, ale wygrałem. Patrzcie. Widzieliście? Mały włos. Ja to mam fuksa. Mówiłem. Mówiłem wam w tym filmiku. Ja mam fuksa. No, mnie się nie zwraca uwagi. Ja mam do niego fuksa, że wiecie. Sprzedaj to. Już tu mam. Ty. Aha, zablokować. Mi się nie chce. Bym coś kupił, ale bez sensu, bo jest wszystko słabe. O, który to jest? O, 9-1. Ataku. O! Luju! To ja teraz z nim wygram. Wcisnę go z ziemię i jeszcze, kurwa. Ej, nie, bo jeszcze przegram. No jest dobrze. No, to dobre. Ile on ma? Ja się nie zgadzam. 15%. No, 16 tak w przybliżeniu. No ty pryncypale, ty. Inżynier. Ile ci płacą? Ma takie patyki, że mógł je złamać. Wygrałem! Ej lol, tak dopiero teraz tak zobaczyłem, że wygrałem. To jest dobrze, jest pompa. Nie ma pompy, jest źle. A jakiś ciul mnie. O, wszyscy. Nie chcę mi się oglądać, bo wiecie. A nie, dobra, trzeba to sprzedać. Co by tu dodać? To trzeba wpompować. Ile tu? 5000. Jolo, ty jesteś cygan za dychę. Dobra, zadanie nadzwyczajne. Który to jest poziom? 9-1. Atakujemy! To jest za łatwo. Nie, to jest za łatwo. Coś mi tu śmierci. Tu nie ma skarpetki, ani nic. No przegrywam o 1K. O 1K znowu. No teraz wygrywam. Przegrywam. Wygrywam. O, remis tak można powiedzieć. O 1K. Ładnie cisnę. Mam jakiegoś ptaka. Fajnego. I wygrywamy, ale dziś ładny odcinek będzie. Musicie subskrybować, a lajki dawać. Taki ładny odcinek, tyle wygran. O, rozbiłem bank dzisiaj. Coś dobre?